sami lamun tuah mampu dirian sembahyang, lemah lembut ate. Ndeq tekeras kojeng, ndeq tenoaq, ndeq tepengkong, teperentah siq kadus, araq donin ngeraos. Anin kulu, kadus diri mut tebeng siq potongan biwih nunin kene kadus, tapi rezeki buat air dari manusia. Mbe leq taq beguru? Empat, leq tesuruh beguru mazhab. Pertama Imam Hambali, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, empat. Araq pire sahabat tersebut? Empat. Padahal lueq sahabat Nabi, araq Walid, araq Abu Sufyan. Laguq amun sebut kesandingan kance nama Muhammad, Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, empat. Silaq Rabiul Awal. Karena iye apa ni lempek, saq lalo mite rezeki empat. Nae due jari lelampaq, due ime jari bedemak. Ye apun jari tepat, jari sekepak. Mun piaq simbol, eleq julun balen, eleq julun gedeng, araq sekepak. Setiap permasalahan pasti tepat, pasti selesai, eleq sekepak. Pengurus masjid, mudah-mudahan tiang pelungguh sami diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan pelungguh sami tijan sehat wal afiah. Tijan sehat, sempat dan hidup berkah dunia wal akhirah. Bapak Ibu, nini mami, bijaksana yang tiang hormati dan muliakan. Dawek akirim sareng-sareng tebareng-bareng baosan kalimat puja-puji syukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq mbe leq malem semangkinan niki tiang pelungguh sami mauq hadir dalam rangka acara malem kepituq tahlilan, zikir dan doa yang insya Allah mangkin jaq telaksanaan bareng-bareng. Mudah-mudahan pelungguh sami adim teican gamaq napi pun saq mauq tegawe adalah bentuk syukur tiang pelungguh sami atas nikmat saq tebeng siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga araq kalimat saq sangetan tunah kangen siq Deside Allah Ta'ala. Bahkan kalimat niki lamun taq ndeq ucap dalam solat, maka tidak sah sembahyang tiang pelungguh sami. Adalah kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Kalimat alhamdu, lamun tabaitan dalam ilmu nahu, alif lam niki adalah alif lam al-istighraq. Fungsin alif lam dalam kalimat alhamdu nike adalah mengumpulkan segala pujian-pujian Allah Ta'ala. Maka tiang pelungguh sami lamun tebeng nikmat siq Allah Ta'ala, maka tiang pelungguh sami paling tidak ucap kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Sehingga dalam kitab Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali rahimallahu ta'ala bebase, "Fasukru huwa isti'malun ni'matin khuliqat lahu." Saq aran dengan pande bersyukur ojok Allah Ta'ala, base Imam Ghazali, tatkala wikan ketaon hakikat diriq jari hamba ojok Allah Ta'ala. Maka tiang pelungguh sami, Bapak Ibu, nini mami, bijaksana yang tiang hormati dan muliakan, harus taq wikan diriq itu. Apa hakikat jari hamba ojok Allah Ta'ala? Hakikat tiang pelungguh sami adalah mengabdi, ndeq naraq lain adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue kali, selawat teriring dengan salam mudah-mudahan gamaq tetap tersampaikan, tercurahkan leq kehariban Nabi besar tiang pelungguh sami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad nike ampurayan Bapak Ibu, nini mami, bijaksana yang tiang hormati dan muliakan. Dalam sopoq kitab taun tejelasan, saking mun tunah kangen saq aran kekasih Muhammad niki siq Deside Allah Ta'ala, mun padean jumlah name asma Allah Ta'ala kance namen Baginda Rasul. Dalam Al-Quran, ndeqman tabukaq Al-Quran niki araq Asmaul Husna, nama-nama baik langan Allah Ta'ala. Jumlah saq tetulis niki 99. Mun padean jumlah aran Muhammad siq Deside Allah Ta'ala 99 jumlah. Mun taq itungan bareng-bareng, ndeq kurang, ndeq lebih. Araq aran Muhammad, araq aran Ahmad, araq aran Mahmud, araq aran Abul Qasim, Jadal Husain, Al-Amin. Ye lueq pasengan-pasengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga alhamdulillah, harus tepande bersyukur tiang pelungguh sami, mauq teraji rentetan dari umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Bapak Ibu, nini mami, bijaksana yang tiang hormati dan muliakan, leq malem semangkinan niki alhamdulillah, tiang bareng pelungguh sami, mauq taq iring leq pengajian semangkinan niki, Adi saq gamaq tercatet jari golongan Muhammad, jari tegolongan umat Muhammad saq solah, tao turut berembe tata cara Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu nama beliau, araq aran Toha, araq aran Yasin. Nggih, mbe buktin? Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Lamun mapete artin Yasin Toha niki secara arti terjemahan ndeq badait. Karena hanya Allah Ta'ala saq wikan arti. Tetapi niki adalah nama lain daripada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Araq aran Alif Lam Mim, araq aran Alif Lam Ra, araq aran Nun, araq aran Kaf Ha Ya Ain Sin Qaf. Ya lueq. Maka di dalam Al-Quran niki haq ndeq tebau tebace. Saq ndeq bau teartian niki adalah nama lain daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ampoq taq wikan, ampoq taq ketaon niki tatkala tiang pelungguh sami aji secara hakikat, baru taq wikan. Nggih. Maka alhamdulillah ya, malam semakinan niki Bapak Ibu, tiang pelungguh sami mauq hadir dalam rangka malam kepitu niki, mudah-mudahan berkah dunia wal akhirah. Bapak Ibu, niniq mamiq, bijaksana kita hormati dan muliakan. Sehingga ampun raya, memang tiang lamun tepesilaq aja, pada robeng mau tepesilaq niki. Biasa sebulan tepesilaq baru kamu hadir. Dago dane niki ustaz mempesilaq julun mian pesilaq ke niki. Mauq mende hadir unin. Mun piaq jadi kacang kablet jamaq. Mun ndeq mauq tuan guru hal lain mutia mun pesilaq. Alhamdulillah walaupun maraq niki tapi senang keti dewek. Niki wah acara keempat taoq ke niki. Kepaleq lengan sintung baru niki. Mun niki taoq ke malam semakinan niki oneq kelemaq kesugul jam 7 kelemaq kesugul. Bareh jam 2 koleq dateng bale. Anu jauh jengeh atau bale keti atau Sekotong. Wikam Sekotong. Taoq Sekotong tu Lombok Barat. Tengaq gawah alas, tengaq gunung tu bale keti ya. Laguq walaupun maraq niki ndeq menghentikan langkah dewek, jaq laiq tiang pelungguh sami, siq melek silaturahim. Alhamdulillah. Maka Bapak Ibu niniq mamiq bijaksana kita hormati dan muliakan. Sehingga tiang pelungguh sami selapuq tebawen dunia niki. Nggih. Maka mangkin ande tiang pelungguh sami malam semakinan niki mempemitu almarhum, almarhumah napi? Nurjana. Iya menina niki. Ah, jama ya bini niki nggih. Mun pemitu almarhumah, maka tiang pelungguh sami pun temitu. Laguq ya kembe napi alasan dengan toaq laeq, mun pemiaq aran nelung, mun miaq aran mitu, mun miaq aran nyiwaq. Napi araq rahasia dalam kalimat saq telu niki? Lamun taq kaji, lamun taq pete, nampurayan Bapak Ibu niniq mamiq bijaksana kita hormati dan muliakan, ya lueq lalo rahasia saq tetoloq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq aran nelung, araq aran mitu, araq aran nyiwaq. Araq dengah kene nyengepat, nyengenem ndeq araq. Sekelaeq ke jari tau tiang leq bawen dunia niki ndeq kuah dengah nyekepat, nyengenem jadi kuah dengah. Pasti nelung, mitu, nyiwaq. Araq telu mun sebut, araq telu mun ucap. Maka ya ada rahasia yang terkandung di dalam kalimat saniki. Napi kenen? Insya Allah mudah-mudahan mau kajiin mangkin insya Allah. Ada tahu napi kenen, ada cantik gawe doang. Mau tegawe laguq ndeq naon arti dan makna yang terkandung dalam niki. Dawek sering teman lanjut tadi berkah majlis niki, tebarang-barang bersolawat. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam, ya Habib, salam. Salawatullah alaika, Allah ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam. Salawatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fungsi salawat niki dijelasan dalam kitab Nasihul Ibad, dijelasan. Karangan Imam Nawawi Al-Bantani. Araq 10 fungsi selawat. Salah sopoq fungsi selawat niki, Bapak Ibu, niniq mamiq bijaksana yang kita hormati dan muliakan. Hak pertama adalah miftahus sama. Ie jaq bukaq lawang langit. Nggih, maka mun mele aru bukaq pintu langit, maka selawat siq tebukaq julu. Maka contoh doang. Di dalam doa tiang pelungguh sami yaq nunas ojok Allah Taala, lamun diawali siq selawat di awal doa, maka tidak akan diterima doa tiang pelungguh sami oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena harus teawali siq selawat julu doa tiang pelungguh. Jadi pokok ngendih menuju Allah Taala ni naraq adep te. Maka ucap selawat. Oh, ndeq tao Tuan Guru bedoa maraq ustaz, maraq kiai, maraq pengulu no. Ndeq tao jaq bedoa belo-belo macam oning. Cukup dengan ucap selawat Jibril. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Selesai. Baru tenunas Allah Taala napi pengendih penganut niki. Hak kedua fungsi selawat niki layyinul qulub. Mampu melemah lembutkan jiwa aten tiang pelungguh. Angkaq lamun keras aten, pengkoq bau demplok, edaq bun balaq, berarti ie jarat bersolawat ojok Nabi. Karena manusia saq paling lemah lembut aten leq bawon dunia niki adalah Muhammad Rasulullah. Maka lamun tegirang keras aten te bapak, paling pengkung te doang. No ne tegere araq doang ne tebejawab, si Noah tekada. Sila. Maka niki kemungkinan anuq jarat te bersolawat. Lamun mele lemah lembut aten, lamun mele solah perange tiang pelungguh sami, maka kereng-kereng ucap solawat ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Bapak Ibu niniq mamiq bijaksana kita hormati dan muliakan, mangkin niki almarhumah, ie entat memang tiang pelungguh sami, kejelasan dalam Al-Quran. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Manik Allah Ta'ala, kaifa takfuruna billahi wa kuntum. Gerah mde hendangan niki. Hak pertama, tiang pelungguh sami amwatan, temate siq Allah Ta'ala julu. Fa ahyakum, lalu dihidupkan tiang pelungguh sami leq bawon dunia niki. Summa yumitukum, kemudian Allah temate malik. Kembali tiang pelungguh sami ojok Allah Ta'ala. Summa yuhyikum, kemudian pelungguh sami dihidupkan oleh Allah. Summa ilaihi turja'un. Ye tempat-tempat tulak ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kehidupan tiang pelungguh sami mangkin niki wah alam ketelu taoq. Hak pertama naraq alam ruh aran. Hak kedua niki alam nasut tu ni teparan. Nggih. Terus mepindah jok alam malakut. Nggih. Pertama alam ruh, kedua alam rahim, ketelun alam nasut. Mangkin posisi pelungguh sami kem nyengkem eleq alam nasut, ye ampun teparan alam rue kance alam rase. Napi aran alam taoq mangkin niki? Alam rue kance alam rase. Lamun wah ye rue ni ye rase. Maka dengan taoq laeq, dengan toaq laeq. Napi base lamun nyatu temue, ampuraya, ye rue ni ye rase. Ndeq mungkin mauan kupi rase teh, aran kupi rase strawberry. Semua rase kupi ya kupi wasilah. Karena pelungguh sami kem nyengkem irup leq alam rue kance alam rase. Lamun wah gagah ke rue solah etengan. Ndeq mungkin jungal gigi tengat marun Ariel Noah ajaq dengan jogang no. Karena ye rue kance ye rase. Maka pelungguh sami kenyengkem irup leq alam nasut. Alam nasut niki alam dunia, kenyengket irup leq alam rue kance alam rase. Ndeq mungkin rase doang. Ndeq bedoe ujut, ndeq bedoe kenyataan, ndeq bedoe rupe. Maka harus temerue jari manusia julu, ye ampoq tao bedoe rase jari manusia. Sila. Tetu niki, kenaan niki. Maka pelungguh sami kenyengkem irup leq alam rue kance alam, maka ye ampun tesuruh pacu-pacu sembahyang hari naraq rue ojok Allah Taala. Ye ampun tesuruh puase hari naraq rue ojok Allah Taala. Hari tesermina siq masyarakat. Hari teteleq siq dengan. Merue rue pacu, baru jari dengan merase pacu. Ndaq saq kebalik kemakin, merase pacu doang laguq rue ndeq naraq. Ah, niki yang salah. Merase pacu, merase alim, merase paling ngetuq doang. Lamun aku jaq unin. Ah, anu, Toko-toko lalu ngecek ate, engko ni ulekat wa kelaq aro niki. Sembahyang nu ndeq mele kok agak cek ate, berembe entan anu. Silaq, maka lamun mele ngecek ate, tampakkan diri kita harus berua, ye ampun merase bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi basen Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shalihan." Sai-sai mele becondo bepanggih bedait kance aku, manik Allah Ta'ala. Faman kana yarju liqa, bertemu. Falya'mal, maka hendaknya mereka mengerjakan amalan shalihan, amal soleh. Lueq dengan tulak ojok Allah Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya Allah Ta'ala epeq. Mun tepetulak ojok Allah Ta'ala. Tetapi lueq dengan ndeq tulak ojok Allah Ta'ala. Raji'un, kembali, tapi tidak bertemu dengan Allah. Mun pikiran mangkin bapaq ampun ayan, mamiq-mamiq tiang yang tiang hormati. Kire-kire lamun taq uleq ojok bale ente tu. Mun taq uleq ojok gedeng tiang pelungguh sami saq mulie. Mun ndeq tebedait kance epen bale saq mule laiq taq uleq. Bagaimana perasaan kita? Semel te ndeq tulak ojok Allah Ta'ala. Semel mendeq. Jaq lalo aku diriq mene hambe saq langan dose kotor. Mene hambe saq leq jago. Mene hambe saq leq bodak. Apakah kita tidak malu? Ndeq tuah mikir. Karena kan mut pikiran dunie te doang. Hamut pikiran ape jari sangu te lemaq aru, napi ati kelor senawah. Tetapi ketatkala mut pertanyakan masalah mat ibadah jaq, bau lemaq unin silaq. Lamun tertua masalah mat ibadah, aro lemaq-lemaq juluq betoh juaq masih belo umur tunin. Base Imam Syafi'i dalam kitab beliau napi base, banyak manusia yang tertawa berbahak-bahak, padahal mereka tidak tahu malaikat maut sedang ada di atas kepalanya. Lueq manusie kenyeken keleleq. Oi, kikik munin tengkoah unin. Padahal dia tidak tahu malaikat maut wah leq di atas otak taoq cabut nyawe. Maka ampun ayan, ibroh pelajaran. Eleq tetangge, masyarakat, handai taulan pelungguh sami. Berembe-rembe kekekahan, berembe-rembe kebajang, berembe-rembe keenges, ndeq naraq dengan irup selaeq-laeq. Karena kenapa Allah ingin mencontohkan ke tiang pelungguh sami bahwa dunia bukan tempat tiang pelungguh sami untuk hidup abadi. Karena Allah Ta'ala bebase, "Khalidina fiha abada." Karena surgalah tempat tiang pelungguh. Laguq ndeq ka pecemoh-cemoh, ndeq ka petakut-takut, maborong surga niki silaq. Ndeq ka pecemoh-cemoh. Lamun Tuan Guru tie yah nggak membahas surga neraka ni. Maka boleh kita ibadah. Ye lueq versi ibadah niki. Araq dengan ibadah boleh dia mengharapkan pahala, boleh kanggo. Kanggo sembahyang pite upaq. Boleh. Araq dengan sembahyang pite ride. Adeq tekedemen siq Allah Ta'ala. Ada, boleh. Araq dengan sembahyang pite rapet langan Allah Ta'ala. Dia mau dekat kepada Allah. Araq, boleh. Araq dengan sembahyang masih dia berharap agar dia datang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tergantung mangkin mbe posisi kedudukan taoq ibadah. Apakah kita duduk di makom syariat, tarekat, hakikat, atau makrifat? Saq empat-empat niki mu tegaweq doang dalam kehidupan sehari-hari. Laguq ndeq tuah sadar, ndeq ketaon, karena ie abot lalo ngaji. Silaq. Allahu Akbar. Takbiratul ihram. Nggih, Allahu Akbar. Tatkala tiang pelungguh sami sembahyang takbiratul ihram. Wah, suruq imam bareh mu kene Allahu Akbar ngangkat taoq, ndeq wah kene meno. Ndeq wah pikiran no. Rimin kene kalimat Allahu Akbar, selong-selong angkatan diriq nime niki. Mu sai suruq nime no ngangkat, ndeq mah perentahan. Maka dalam solat tiang pelungguh sami, mu tegaweq make empat, laguq ndeq taoq mbe ye syariat, mbe tarekat, mbe hakikat, mbe makrifat. Araq pire mu tegaweq dalam sembahyang? Hah? Araq pire? Araq telu mu tegaweq. Rukun niki, mbe ye? Rukun kauli, rukun fi'li, rukun qalbi, atau rukun takririyah. Araq telu. Araq pire rukun sembahyang? 13. Nggih, silaq. Araq 13, maka ye ampun dengan toaq laeq mun simbolan eleq nelung mitu kecenjiwaq niki. Nggih. Asal usul kejarian tiang pelungguh sami araq telu. Makhluk eleq bawon dunia niki araq telu asal usul penciptaan. Jam pire kata ngaji? Kari pira disa kena-kena kena kadung sanding raos doang bareh lolos ke bareh. Tiang jaq munah kena 2 menit, mau assalamualaikum terus ya tak ada ke tiang. Pokok tergantung panitia. Mau kena 3 jam tuan guru ni maraq niki gemel pira. Subhanallah. Nggih semai-mai, nah iya semai-mai. Bareh mau ambil lengkah no, Bu. Empuk ke bae jangan kira mau kena kenjot tak sekediq. Ya udah, kan bani lalu tawah lalu empuk tuan guru si panitia niki. Mun niki gemel lagi si pengajian, alhamdulillah. Mu 3 jam kata biasa kalau panggil elaq ke bapak. Subhanallah ni milih engkah no panitia no. Sangkar 3 jam ke ngaji mu diming kolek-olek ke niki bu. Mun ndeq selawatan ke terus coba mu angkat sama ni lalu panitia ni uning nggih. Mun 3 jam ngaji mun ndeq selawat, ndeq apa niki singgung niki nggih. Lagu mu cerita amat niki. Nggih. Araq telu asal usul makhluk eleq bawon dunia niki. Mbe yean? Pertama, mentiwuk, menteluk, menganak. Araq telu. Araq anak lain langan tercipta siq Allah Taala. Pertama, mentiwuk. Lelolo-loloan niki, tumbuh-tumbuhan niki tiwukan. Mentiwuk. Hak kedua, menteluk. Lope. Tahu maraq lope? Ulah. Anu meriku bahasa, mudah-mudahan ngerti aneh, ndeq kena naon yang kang ngeraos, dia anu nyangket-nyangket bayok perembe jaga udin bahasa, kelaku ya mulai ya warning kesila nggih. Lope, telok manuk, telok bebek, kena. Menteluk itu diciptakan dari bertelur. Araq menganak. Mbe ya menganak? Sampi, jaran, kaok, manusia tu. Menganak, araq telu asal usul manusia leq bawon dunia niki, mentiwuk, menteluk, menganak. Nggih, araq telu. Apa bau jari manusia? Apa bau utuh tiang pelungguh sami? Araq telu jari piam. Mbe ya? Harus naraq inaq ade. Harus naraq amaq ade. Baru ikut serta Allah Subhanahu wa Taala. Araq tepiaq siq amaq-amaq, berarti empat kance amaq-amaq mun lalu-lalu piaqan. Sila. Inaq, amaq, Allah. Telu. Nggih? Telu jari piaq tiang pelungguh sami ampun bau jari manusia seutuhnya. Wah, tepiaq, pire langan inaq? Empat. Pire langan amaq? Empat. Pire langan Allah Taala? Lime. Empat niki saq kerong-kerong, kerong kojok jaq amaq langan. Matan tolang, matan anu niki jaq amaq doang gilik niki. Nggih. Araq langan inaq, hak lembut-lembut. Lime langan Allah Taala saq goib-goib. Mbe yen? Penentang, penyereoan, pendengah. Sila. Loeq dengan, mohon maaf. Lamun abat, ampura, ampura, ampurayan, nggih. Lamun abat batu mate niki jari neneleq, loeq dengan ye meleng mate lagu ye tongengan. Berarti bukan batu mata yang melihat. Lagu penyerminan, kadu sifat penyerminan Allah Taala. Loeq dengan kentok kan salah. Kedok, dia tahu bedengah. Berarti ni dapat kentok jadi bedengah. Lagu sifat Allah Taala saq bedengah. Lime langan Allah Taala, empat langan inaq, empat langan amaq, empat terumbuk empat jari baluq, baluq terumbuk lime, jari 13, telu oles, telu ones, ones inaq, ones amaq, ones Allah Taala, tame ojok rukun sembahyang. Allahu Akbar. No kena nelung no. Malem ketelu. Araq pire keluwen tetucap dalem sasiwaq jelo, araq telu. Nelung, mitu, nyiwaq. Telu loeq. Timah kena nelung, mitu, nyiwaq, no telu loeq. Dijelasan dalam kitab Syair Mustafa. Tentang jelasan apa raya serius tuan di jamaah bini ni ka bejoraq-joraq lalu kan, nggih. Lamun di YouTube jasa ke sekul penek ndak ke lawan bejoraq, makin aku serius tentang niki ka bejoraq. Nggih, lamaq temu sara jamaah bini baru kedemen bejoraq tiang. Mun jamaah laki ada kedemen joraq dengan mame tiang nggih. Ndak kena joraq dengan mame soal dia tetep kejit, soal kejit bahaya, bahaya lawan niki. Nggih. Maka tiang pelungguh sami ampurayan Bapak Ibu. Wah setelu jari piaq tiang pelungguh sami. Nguye ampoq tiang pelungguh sami teperentah sembahyang siq Allah Taala. Allahu Akbar. Araq pire huruf sembahyang? Araq pire huruf sembahyang? Solat nu araq pire huruf? Araq telu. Sot, lam, ta. Sot, lam, ta. Angkaq ndeq empat ben piaq siq Allah Taala. Solat tu ni, sot, lam, ta. Sot pertama napi maknanya? Sadiqul qauli. Artinya jujur dalam berkata. Lamun wah taoq dirian sembahyang, kenaq-kenaq entat ngeraos, ndeq girang ogung batur. Ndeq girang ogung dengan. Ndeq girang ogungan diriq. Karena tiang pelungguh sami sadiqul qauli, Allahu Akbar. Niki makna sot saq pertama. Lam, lainul qulbi. Tiang pelungguh sami lamun tuah mampu dirian sembahyang, lemah lembut aten. Ndeq tekeras kojeng, ndeq tenoaq, ndeq tepengkong, teperentah siq kadu saraq donin ngeraos. Anin kulu, kadus diri mut tebeng siq potongan biwih nunin kene kadus, subhanallah. Karena kembe mu keras ate, karena dia belum tahu hakikat solat. Ta, tarkul ma'asi, mampu hindari diri tiang pelungguh sami ojok perkara-perkara maksiat, ye ampun jari solat. Allahu Akbar. No kena nelung mituq no. Nelung juluq bahas, malih dateng mituq, insyaallah mudah-mudahan dateng pituq. Mun leman nyiwaq, leman lainan bahas. Sengit ini ho tiang silaq lainan, pesilaq din nyiwaq tebahas. Ampun raya. Tiang kebahasan fikih ni ahli fikih tiang. Nggih, hamu kebahas ya mau pengajian ilmu tasawuf, kaci ilmu hikmah enggak atau sampean. Bukan berarti tiang tidak bisa menyampaikan ilmu fikih, laguq dia pakar ke tiang sampean fikih. Berembe tanai menek ni ketau. Walaupun kenal, tetapi tiang mau kenyampaian pengajian khusus untuk jamaah laki mau sampean tasawuf. Adi hawikan diri tiang pelungguh sami dari hamba Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tatkala tiang pelungguh sami wah mampu dirian salat, mut aku diri dari hamba Allah Ta'ala, mut bayah bakti tujuh telu dengan. Pira bayah bakti ente? Telu perkara. Petesuruq misi Allah Ta'ala bayah bakti dulu juk inaq. Ojok amaq. Baru mun kemuri nah Allah Ta'ala jaq. Hablum minan nas, hubungan pada manusia, tejuluq. Hubungan kaca dengan toaq, hubungan kaca tetangga, hubungan kaca masyarakat, baru ojok Allah Ta'ala. Karena Allah Ta'ala niki tergantung berembe hubungan tiang pelungguh sami pada manusia. Ha, niki kena nelong. Nggih, dari telu. Sehingga mutaq baitan. Makin wah tetoko leq alam ketelu. Posisi alam nasut. Nggih, posisi leq alam na. Lamun taq kaitan leq bulan Islam, pertama araq aran bulan Muharram, Safar, Rabiul Awal. Rabiul Awal niki bulan ketelu. Hai lahir leq niki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Silaq. Sai lahir leq bulan Rabiul Awal? Nabi Muhammad. Mbe tot lahir tiang pelungguh sami, alam keempat atau alam ketelu dom lahir? Alam ketelu dot lahir alam dunia. Silaq. Nah, ye ampun tiang pelungguh wah taq lahir Rabiul Awal, empat perkara. Saq pertama, Ar-Rabi, lamun taq baitan dalam bahasa Arab arti empat. Al-Awal arti pertama. Rabiul Awal empat perkara saq pertama. Mbe ye empat perkara saq pertama no? Napi pun juaq saq leq bawen dunia niki araq empat doang. Saq pertama, mbe ye? Lauq, daye, batimuq, empat. Lamun taq baitan arah lah tapi rezeki. Empat penjuru leq tapi rezeki, buat air dari manusia. Mbe leq taq beguru, empat leq tesuruh beguru mazhab. Pertama Imam Hambali, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, empat. Araq pire sahabat tersebut? Empat. Padahal ye lueq sahabat Nabi, araq Sayyidina Abbas, araq Khalid bin Walid, araq Abu Sufyan. Laguq amun tersebut tersandingan kaca nama Muhammad, Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, empat. Silaq. Rabiul Awal, empat perkara. Saq pertama, karena ye ampun ni lempaq, saq lalo mite rezeki empat. Nae due jari lelampaq, due ime jari bedemak, ye ampun jari tepat, jari sekepat. Maka dengan toaq laeq, mun piaq simbol, eleq julun balen, eleq julun gedeng, araq sekepat, setiap permasalahan, pasti tepat, pasti selesai, eleq sekepat seno. Ye kene, anu ampurayan, dia ndeq tao bejoraq lawan mangkin niki. Ujunan seriusan, bentat mangkin gini, dia gedek lagu niki silaq. Nggih, mu tekaji, dia dapat kaji dengan niki. Tiang ndeq tao kaji dengan. Samo kaji diriq ke doang. Nggih? Karena lamun tuah tao diri, ampurayan niki. Lamun tuah tao diri, berarti ndeq semal macam-macam karena kembeq, beduit kuman, beduit lile, beduit lejuk. Jadi manusia tao diri. Ketika tiang pelungguh sami ndeq tao diri, ndeq naon diri, ndeq tao diri. Ndeq beduit kuman, ndeq beduit lejuk, ndeq beduit lile, ndeq beduit malu. Besemele-mele ente irup jari. Atau ngenem kedoaq dakeq, atau rosampin batur seken pelo. At maling tos ngges dengah, at maling motor batur, ndeq peduli. Karena ndeq tao diri. Ndeq bedoe lile, ndeq bedoe lejuk, ndeq bedoe ate. Dengah saq ndeq tao di. Maka lamun tegirang ngaji, mut kaji diri, te ndeq kaji dengan. Ye, ampun te bedoe tao di, ampun tao diri. Hal jazaul ihsana illal ihsan. Ndeq naraq balesan kebaikan no manik Allah Taala melainkan kebaikan. Ye pinje, ye penjait, bahasa kai Mas Mirah laeq. Ye pite, ye dait. Lamun solah mut talet, mun solah mut gawe, maka solah pula yang kita akan panen. Maka akan bagus juga yang kita akan raih tatkala kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah Ta'ala bebase, "Salamun qaulam mir rabbir rahim." Tabe ucapan selamat siq Allah Ta'ala. Sila. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Eh, nafsu saq solah, saq suci. Ndeq dapat disebut kene, eh, Tuan Guru. Eh, Pak Haji. Eh, Pak RT, Pak Kadus, ndeq tersebut taraf, ndeq tersebut jabatan. Allah tidak memanggil namamu, Allah tidak memanggil jabatanmu. Saq tersebut adalah ate tiang pelungguh sami mutmainnah, irji'i, tulak. Karena ate ye saq teteleq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha la yanzuru ila suwarikum. Allah Ta'ala ndeq teteleq rue mue kegagahan, ndeq teteleq. Ndeq teteleq rue awak kem solah. Ndeq teteleq rue harte bende saq lueq. Walakin yanzuru, tapi Allah Ta'ala mun pandang. Ila qulubikum, ne ate tepandang siq Allah Ta'ala. Maka mun pesolah-solah care silaq. Maka tiang pelungguh sami muka bahas ni ilmu haniki dawek. Ni dai tutuq, wangkah taq ngaji niki cukup nggih. Ha, lemaq malik to tebahas insyaallah. Nggih, ye lueq yang muta bahas niki. Ni dai ni tutuq. Baru na setenge niki, baru datang niki, ane taq begaris lime baru niki engkahan. Nggih, muta bahas saking niki ya lemaq karing-karing pajelo ya pada tutuq niki pembahasan saniki. Tetapi ampurayan Bapak Ibu, nini mami jasana kita hormati dan muliakan, tumbek hadir dalam ampurayan. Gopo gempang pelungguh sami mungkin agak kurang ajar kejagaq dateng nggih, ndeq permisi leq pelungguh sami. Ampure leq masjid saniki, mudah-mudahan pelungguh sami gamaq selapuq saq hadir leq malam simakinan niki. Adi tercatat gamaq napi mut tegaweq leq malam simakinan niki adi jari amal ibadah tipaq pelungguh sami. Dait almarhumah sambilinan niki, Bapak Ibu yang dihormati dan muliakan, ini adalah salah satu sunnatullah, takdir langan Allah Ta'ala, bahwa selapuq, kullu nafsin za'iqatul maut. Tiang pelungguh sami saq benyawe, saq berembuk, saq irup leq bawon dunie niki, maka kita akan kembali, pasti tarasaq berembe idap sakaratul maut. Sehingga tejelasan dalam kitab sopoq, Nabi base dalam kitab niki, bahwa idap rase dengan sakaratul maut, muta bahas secara syariat. Lamun maq wikan taom duwi, wikan maran duwi, duwin bile misal. Eh, rejam duwi niki. Mun duwi niki teliputi isiq daging. Siq daging. Mun teperus, iye wah idap dengan sakaratul maut. Beberembe idap rase, mun silaq bebayangan. Maka tiang pelungguh sami, maka sering-sering berdoa nunas Allah Ta'ala. Allahummakhtim lana ya Allah bihusnil khatimah. Wala takhtim lana ya Allah bisu'il khatimah. Dendeq mati kama ya Allah dalam keadaan su', dalam keadaan bayoq, dalam keadaan sesat, maka tetaplah kita minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun berembe-rembe ruan dosa salah, berembe-rembe ruan pegawean saq wah keliru silaq, maka Allah Ta'ala Maha Pengampun. Ya ayyuhallazina amanu Tubu ilallahi taubatan nasuha. Dengan saq percaye. Dengan hanya adu. Hata kuih no dengan percaye, Bapak. Dengan saq beriman tempuh siq Allah Taala. Tubu, bertaubat ilallahi taubatan nasuha. Tetu-tetu entat ngiring ampun ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu nini mami bijaksana kita hormati dan muliakan. Ampura agung sinampura ndeq bau belo laloq nendah syarat ngaji niki sekediq-kediq pokok saq utame, lalu lueq laloq lamun ndeq nau lain tame, ndeq nau lain sugul silaq nggih. Insyaallah ampurayan Bapak Ibu, napi mun tiang sampaikan leq malam semangkinan niki tidak ada kaitan dengan orang lain, melainkan kaitan dengan diri kita sendiri. Maka mohon maaf, syarat jadi manusia niki, Bapak, kadang-kadang anu iye tao paling salah, dia paling lupa. Maka selupa-lupa terjadi manusia, lamun enget ndeq mungkin lupa. Nggih, selupa-lupa dari manusia, lamun enget ndeq mungkin lalu kadang-kadang mun ndeq enget dapet lupa. Araq due leq bawon dunie niki. Lamun ndeq salaq, ya kenaq. Lamun ndeq kenaq, ya salaq. Enggak. Napi Bapak, lamun ndeq salaq, ya kenaq. Lamun ndeq kenaq, ya araq due. Cukup sawan niki Bapak Ibu, pengajian leq malam semangkinan niki mudah-mudahan araq barokah serta araq manfaat. Napi pun yang tiang pelungguh sami gaweq leq malam semangkin niki mudah-mudahan tercatat sebagai amal ibadah. Mudah-mudahan pelungguh sami sehat walafiat, panjang umur, iroh berkah dunia wal akhirah. Mudah-mudahan terjauhlah segala mara bahaya, cuba, bahla, ruga, temu fitnah, musibah. Ala hazinnya wa likulli niyatin salihah. Lahumul Fatihah. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina. Bapak Ibu nini mami bijaksana kita hormati dan muliakan. Ampurayan Bapak Ibu, mungkin dalam penyampaian dewek kalau hitam keliru.